Pamiarsa, wesanan kebakaran TPA Suwung sane mamargi daweg tanggal 12 Oktober sane lintang, Wali Kota Denpasar IGN Jaya Negara maosang, rauhe mangkin wewidangan dane ngutang luu ajebos ke tempat pembuangan akhir TPA Klating, Tabanan. Majeng media ring Denpasar, Jaya Negara maosang, sadurungnyane ipun makta luu ka TPA Mandung Tabanan miwah TPA Temesi Gianyar, nanging risampun wenten kebakaran ring TPA Suwung, kalih genah pembuangan inucap taler nampenin kebakaran. Salami awuku, Pemkot Denpasar nenten wantah ngutang luu ka TPA Suwung, nanging taler Pemkab Badung santukan TPA regional salami puniki wantah nampung luu saking kalih kabupaten, ritatkala tempat pengolahan sampah terpadu TPST nenten sida mawali nampung. Ring sajeroning ngwantu kakirangan lahan pembuangan, Pemkot Denpasar taler mapinunas majeng PJ Gubernur Bali, mangda wewidangan tios sida nyokong nyiagayang genah nampung luu. Kabupaten Bangli kaulengang anggen genah nampung luu Denpasar, nanging Jaya Negara kantos mangkin kantun nyantosang asil koordinasi pemerintah kabupaten sareng kramane. Pamekas majeng krama Denpasar, dane ngaptiang mangda kramane nglaksanayang pamilahan luu saking sumber. Dane madue anceng api ring TPA Suwung sida padem ring galah pungkuran, nanging sane kadadosang pikobet inggih punika mewehnyane molihang toya. KMB Bali Post nguningayang.